ladak Karbi Anglong long ke pacethang along ke claim abangpu abangthi kadu babe phan nilitum BJP is Karbi Anglong ahin pen aprang sinang litum phan kecupa ting nang pale pot ake choro pilo lase pini abangke nilitum nang litum phan ke than adhek birta kimi Karbi Anglong arada phan isi ajak dingklui pen ilitum autonomous state alam ben chenglo kapre alam pen isi birta kimi ke thanje phansinang litum han chopha ponlo lase aprang si ilitum dak team Karbi Anglong kijapon CM Dr. Tuliram Ronghang ilitum a chief lapen non hejong ilitum IMP Omor Singh Tiso sir akihai alangli MP election aprang kaningje pon alam je nili jongsi nangli tum Karbi Anglong arat atum autonomous state MP nang pahaidet lote autonomous state alam nili parliament along ningje dun pen hemprek ki palong je aphan nili claim pon pu ula bangso non ningkan isi ke plengan ke claim pon alam the nangli tum a thenglo nili tum ki than pon je aphan la henlo alangli haidet pen parliament along dam pen halada ilituma MP prime minister home minister defense minister along ruling MPC alangli on autonomous state a pen da article 244A implement nei alam the alangli halada waida kaningje dun ilitum Karbi Anglong arat social media long pen chenglok kapre along stame paper media long pen la pen mai meeting long sitame alangli kachithan la pen ilitum long approve ilitum long thek long lo la so pendet a phi bangke ilitum long chuki damtang horen sing be ake hai huchitame autonomous state aputhak pen private bill ki pondo la se halaso a private bill sitame the bangke chief minister masi ching waidet pen overcome ilitum ki theklong bang epilo within 2 and 3 months angbong central government afan tripartite ta padu ponpo nang la nili bor ipon po palangli lamchak nang chipidun lo lahen lo for the first time historic lo ajak dingklui pen ilitum hemprek alam mentune Assam government pen chingwai pusitame mentune 5 minute 10 minute lason si long choteti sina non abotai bangke autonomous state alugot along development alam pen chenglo haladak MOS 1 MOS 2 alam pen chenglo angton pinangan kachingwai pen 2 gonta sose laso aphi ilitum theklong lo je kiwangji arni bangke tripartite to aphan chikloyoni lo pen chikloyon thom angbong pen bori pon to bangke theklong lo sitanili isi alam ladak asako nili lahe appoint than theko isi asabo thanang ko ponon hejong rotoning ti to press meet ke dolong ke autonomous state alam bangke ko pilo pu alang lituma bangke non hejong congress atum kiwang apotsi latuma bangke non tribe mane chief minister bangka chingwai ta jata congress aphan ke non BJP tunge ka phire apor ka lilang athe kopi apor ma pulo tangte latum MSc inutawe MLA ave MP ave Karbi Anglong loke pulo de pini ke congress ban ka phire nei alam ave sa congress atum isi ke dak kaning je du nei bang pilo o mesen lo la sodim lo ni tumta autonomous state long chirap dun po pujong si ningje pusonte rat atum acceptance do thai athi congress atum nikan kre pho hut Delhi Dispur la penada difulong ke congress ka chari hut autonomous state alam thike panung thip kalima lagili tum long theklong mati la son si ningje nei polo sita pilo kaningje thu bangke rotoning ti tum bangke kaphere galilo nang tum ke anti autonomous state forces congress ke bangke pini nang lit ke approve ako pitulilo lapen lanchot ka kalilang isi do thulang ningkan isi angbong itum si tribal minister afan alang litum tribal minister afan damsi chinki damsi joel uram alang li phan chinki dama teng pen 26 consensual ladak ilituma afan ke konlo 80,000 di 80,000 crore atangka all India fan tribal atum fan paching thuri fan wanlo lasuang bong pen
Karbi Anglong atum bangke 270 crore atangka bangke dak council along tangka nang lesi laso tangka bang epilo lage 50 bedded boys and girls laso a hostel aphan bangke kiduk kila atum ladak hostel kidum we ke charlie aphan kasik sak aphan aso along tin a consensi longta laso ihum hum ki pi ponji aphan same alang litum ahin pen claim pon eblo la pen tender da already lage paklang eblo lasi non ladak adhek atum laningkan isi angbong pen aprang si Tim Karbi Anglong CM Dr. Tuliram Ronghang ke Japon lapen Omor Singh tiso ningkan isi angbong along alang li ke claim ke dam pen non lelang dam pulote Karbi Anglong arat atum choro vek ni lapen nilitu mahin pen Karbi Anglong arat hoi pen MP Omor Singh tiso lapen CM Dr. Tuliram Ronghang Tim Karbi Anglong doan aphan kachoro pajir ponlo lapen lasualong pinangan ke claim pon thuji angdeng nili pupelo development molatu alang litu apart pathan pon thunang sita Karbi Anglong aphan khelong ri aphan autonomous state kichun vekji atowar pulote non dambom la tripartite tok jongsi nanghang pulote dakke litum ke congress atum arule badha do pusitame congress atum ke anti autonomous state forces pusitame dakke ilitum Karbi Anglong along kido hemprek aning ke hang asong doan hemprek aning hang arat doan hemprek aning ke hang a party doan bangke ilitum dharmo lapen khei chipu pin pensi united rong atok anu along current kilele do ulang pulaso survey kurisi laso electric arong tin tame kili eji aphan atok anu ta kili eji aphan bangke haladaga bangke power minister phan chitong damsi 80 crore atangka bangke ili tumpan pagransi non latum survey kuri bomlo lata tender ke kole lo pusinang khan lo lanchot kalilang ladak ili tumalong lapunat khironi dongkamukam khironi lapenpu dimasau nakida matwar national highway lo lata labangke 627 crore atangka la tender ke paklem je aphan non ki tender e kol je aphan si lata non already process long si dolo lapen lancho takalilang ladak ili tumalong ki thenai moheta nili autonomous state alam athan lo lapen parliament along ladak MOS mate peace accord laso agreement alam peace accord alam sidame ladak pinangan MOU agut irtum 30 department banglo non MOS 1 lapen 2 laso implement lote dak non pa implement ji phan bangke 125 sidul amendment non dopo laso 6 sidul 125 sidul amendment lote dak Karbi Anglong along ilitum pinangan na power ladak aku nanti letupo ate pipot ma ilitum finance power pen chenglok itum governor aphan ilitum hukum kipiun a power pen chenglok ladak 125 amendment along ilitum long ponpo lapen ke Karbi Anglong bangke thetan isi kachelar pon isi thek pon long po lasi laso dim long MP lapen CM sir pinkhat ateng pensi MP sir abang parliament along alangli claim pon pen non 125 amendment je phantame prabjin pen dopo lapen lancho takalilang Tim Karbi Anglong pen non Omor Singh tiso MP sir ke claim pon along aku non ke nang granted lo lasi laso alam the bangke mo lapu be sango tum papurhi pona lasi ningkan isilong athe pipot ma Karbi Anglong along ke non ke theklong ke hemprek autonomous state amendment 1986 alam ben situm chi than cholo soprangan ge ile tum pinangan highlight le dal Samson Singh ti pen langtung abe alam ben chenglok non laso 1986 amendment pen MOU dolo lapen arlo song dum ta UPDS hot MOS 1 chitok lo non song trok pen MOS 2 chitok lo jola soang bong pen ko sonsi ile tum pachunjima aphana bangke MP Horen Singh be hut
chunchelang sita non ba aku grand pontulo non van lo tangte autonomous state alama bangke ilitum along kichun pon unji patwar ilitum long theklong laso penan chot kalisi autonomous state aputhak pen ilitum bangke dak karbiang long ke politicalize nang nelo pusi autonomous state ke chunbek nang ya posi ning isipet pen ধরম চিপুপে খেই চিপুপে পার্টি চিপুপে পেন্সি নন হেডজং আসাম চিফ মিনিস্টার আথেংনো মাতে আসাম চিফ মিনিস্টার আসাম গভর্নমেন্ট পেন দা চিফ সেক্রেটারি তুম আনা লেভেল দো পেন লাপেন के लद्दाख इली तुम टीम कार्बी आंगलों की जापन सीएम डॉक्टर तुलिराम रोंहांग अलांगली जापन सी एमपी दोलो लापेन अनपार्टा लद्दाख टीम कार्बी आंगलों तुम पेन चेंगलोक dak ASDC APHLC Jemhanse KSA KNC Lamet Amay Karbi Lamet Amay Lapen KCS kaprek asong atum song koira isi sose atum haladak chetong damsi officially 2 ghonta 17 minute an kachingwai ponsi RD dojot pen kachingwai pon ilitum ponlonglo pi Omar Singh Tiso sar alang ligi claim pon bangke Karbiang long aprang dadak राजधानी पुलोते लाके आसाम लों के ट्रेन नांगबों पेन बांग पुलोतांग ते लाके आकी मेनाई फर्स्ट क्लास पुले तुम पु देना लासे अप्रांगे लद्दाख के सांग दोलो 2 मिनट बा के सांग दोलो हलासो पेन कोविड आहुत बांगे लासो के बोना जॉइने आफी बांगे दाक सांग सिटा एली तुम हरेन सिंह बे एमपी आहुत बरिलो हलासो चुनचे चोटला सिटा में नोना बांगे एली तुम ऑनरेबल सीएम ता कंटिन्यू कपिन खात पेन कपिन लार्डन पेन लापेन लद्दाख Omar Singh Tiso alangli railway minister atum aphan team karbi anglong atum chingwai damsi non bangke ilitum dak tame ako rajdhani a train bangke ilitum ako ki pasang pon arnis ilitum kadu kabe nalitum ta dulo flag off ka kuridom team karbi anglong CM sarpensi flag off kurilo lapen so mailong MP tum pen chenglok karbi anglong autonomous council atum ka chitong nundulo lapen railway long ada authority tum ka chitong nundulo lata isilo lapen anchot tagalilang BPL of familia tumapan kidu kilak arada tumapan aprangmenta hemso ke wang bomlo prime minister laso a hemso penkiwana bangke aprangmenta wang bomlo do bomlo sita non botaya bangke MP sar kabor ipon ateng pen ilitum ki theklong pilo Ladakh aku non ki pagrantang 30,000 a familia pan bangke already lake tangka ki wang tang aku non pon thulo labang long thulo lape lanchot takalilang ako non proposal ke pontu karbiang long arat afan bangke 1 lakh sose 1 lakh sose la banta sose la so bangke ako list othai tang erlo lake kidu kila arat afan ke claim pontu ji afan lo las lanchot takalilang Ladakh MP pen CM sir team karbiang long tum chelang si power minister afan chi tong damlo power minister afan chi tong waralong kachun bek je aphansi kadu kavita chetodu nang kusini lihin pen thek pen thanlo la pen mo porhut lili than thupo asinon ako besaho piluma penangan karbiang long arlo ilitum make a thingno men kachilar phak RJ ilitum ki thek long aputha usonsi laso kachilar unloma hol haya puthak sinang litum han thek benitum than po la penalang li kai ingleng saho ta penangan than loi litum bai dak alam penangan ge alang li da than lo la pen litum ki than pon alam ta du ulang tai isia bangki ki boy ara da phan kirap ki boy tisung ara da to phan kirap ki pajir hinia bangke piluma churing chit middle class atuma phanta laso kirap ki pajir lapen isia bangke ki thom phan ki riso ejang so arlo atuma phan kirap ki pajir lapen chongdak chutelo chutiki arat atuma phan isi kanghon pen kirap ke pajir abang ke isi historic lo apang ben ta awe pin lam lapen mua phit dui ma awe ma bangka apor si litum thek pon longpo lasilahai kaduk kawya lam pen BAP government nangchari dat pen CM sir Dr. Tuliram Rongham kapin khat ateng pen kam ki klem pon penangan ing tang rak lapen ilitum imek athingno
development aso kachilar ili tum ke thek long upon si pinialang ni tum phanta churu ponangji lape non kiwangji 21 July arni penabangke parliament na long taku session do thupo parliament session pala so parliament session na long moya palang ni thano aprangta bill 2024 ahut ki place a bill karbi dimanchal laso a proposal a private bill abang non president of India abang kroilo except pono lasila so putra kachingwa ya fancy monala daka bangke village utkurts laso bangke upliftment of 5 crore tribal people 5 crore tribal people at Tumapan. Laso allocation kipi 80,000 crore. Laso al atangka abang palesi tribal na Tumapan ki paching thur pondia pan. Ili tumka India lokido tribal 5 crore so say sitanon immediate target ke 5 crore at Tumapan 80,000 crore atangka pali pen alam li Tumapan kang thur pondi po scheme non penangana dim dolo la pen penangan kiron ki bak pen aningarong thru ili tum thek thulong lo lapen ke siamang ke Ayushman Bharat scheme labang ke piloma 6 crore piloma isi piloma arta ki om hai arta ki kom 70 years plus lahai tuma phana bang he ke prang 60 years no se kena piloma 70 years pen so above atuma phang ke siamang ke piloma insurance cover ke la so card ningkan isi pen 5 lakhs laso ke palong ji laso puthak akarda bangta penang ana bangke litum laso kiron tang pachitang lo lapen ke small entrepreneurship loan student ata fan qualified student aprang ke lakh kep ke nonge 20 lakhs data pa bat elo laso 20 lakhs sambo ke lak student suma fan kaduk ka we tuma fan abang ke awar sai long pom pu si lada prime minister bena pangdak polo BPG Chief Minister Assam da pangdak pono dak hilitum CEM Karbanglong Autonomous Council Dr. Tuliram Longhang menta ke pangdak pon ilitum theklong lapen ise bange firma special for education Prime Minister Vijay Lakshmi scheme Prime Minister Vijay Lakshmi scheme pen bangke meritorious student tongphan thek o puhi pen merit o atuma phana bangke kirap do non penangana bangke dak kirap ta theklong lo lapen pita pi bom lo lasi ilitum ka chini nang ya bangke la son lo je pinonga ilitum parliament long lam ni ye dun lo mehra lang li than lo 2025 barni parliament na lo ilitum MP khodak bang throk si wat lam kan ye pam bang throk si ang bong ta second number lo ilitum MP bangke ke ni ye dun lo second lang bong kan ye dun long pera bangta alang li bangke piloma 6 minute 2 second laso kan ye dun per autonomous state alam ta ni ye dun long lo 244 alam da pangdak dun long lo tu la pen ka duko phanta propaganda abang ke hemprek ke hang aphan la pen hoda ka duko be thing no prime minister an ni la so frang se son dam der hu ke home minister ta ave la so prime minister ta ave la so ta alangli kan ye pen bang ke home minister ke bang da dak duko prime minister ta ki wang hor puri lo la pen defense minister ta alangli la so do pen ma si alangli kan ye dun alama bang ke ka duk ka be phanta le dum la su ka paning ye dun thek la pen ki pang dak dun thek pokalang le phanta le dum churu riun e la se bang ke isia bang ke dak le tum phap penang tung ge chini ye adhe opposition na tung puje cabinet cabinet minister kopi chongai lo tuliram phandra ke lasoni kali ayat kali bupene kapura ata hokalam kala ke cabinet along 19 May 2021 laso state resolution hola so teng pensi litum a CM aphana bangke cabinet rank laga jakong thepik cabinet pulo tangte next to lage chief minister lo la ana jakong do ili to phana pake 6 schedule long bangke ajakong ki thenaya bangke la helo pu pang thek pon selang phange reng la suki pi bangse itum state government of han Dr. Himanto Biswa Sharma phai itum churu nangwegi padema bangke la hailo la pen ke isia bangka langli dak pen bangke pinoma ning isi pu pen karbi tum phan an hong haria tum phan nang pangrum pen isi vet jakong ke thi pangrum madu sarkar ta nangklem le pena Christian atuma phan ta non along tin Assam dorson pu pen ke 3 crore
3 crore lahai kaduk kawe ho hakku ko pen British adin pen ki do charge sahem pen chenglok lahai to phan ki pare ko song sa prang ge wan di ma modern ke pa du dun thege ma ho lahai to phan interior area to phan bolte interior ki do ke om nai pula dam te Karbi Anglong hello pusi National Council of Applied Economic Research sola sa tengi patang pon do lasi lahai to phan kirap je phan ta central government state government atom ta non kai kita ready lo la pen alam le to phan ta rap fek po pusi ka do phan patang pon no lapen ke istimang ke piloma non headlang labang ke 11 July 2025 ani Forum for Hills Autonomous State Demand laso group atum pen Assam along chingwai lo mu hedalang li ta tham lo lapen laso details abang ke go piloma non chiklo jon yang bong pen Delhi lo ili to phan tripartite talks do pen an ajir kiding a uwe hem this laso autonomous state nang ke hang ke pachun chere kapot congress atum ki kham ke thip ki dokok latung ke athak si kroi arlo ke kroi ke aning ka mata ka hino ke dokok chok cherek apo ka chok da prang ja phan amina Assam chief minister amina masi initiative NG punang pudun lo lasi ili tum kaduk ka beta Karbi Anglong arat lak kep sosearmu lak trok sosea Karbi tum kido all Assam Karbi lak der kep kido Karbi tum ke Himanta Biswa Sarma phan itum choro vek nangi ili tum asiem la na megjang je idom ajo wang day and night effort ka kuri Dr. Tuliram Longhai ili tum choro vek nangi MP la pen prime minister home minister pen chenglok kaduk ka team atum phan ili tum choro vek nangi pusi kaduk ka we Karbi Anglong arada phan riso ejang aklim ang phan atum phan anta nel tum ki kaipil lo alang li tum kam ki klem ili tum mekini pen thenglong la se la an so se ili tum kam bi pachun dia phan kaching thur dia phan aprang ki dam dia phan ili tum akyo khirap lompo kuning thelo sindeli him MP phan pulo la support parsu nai parsu pen la dak putho de tum mage pasang vek nai athe dipu pen ho Delhi bange 24 hours amok ba son se pale rok the jima la so puthak parsu pen si non bange success lo la si 17 ani sial bange flag off kuri lo la so phet bange continue no la dak peli to abar sai longpo la pen ise bange housing for all citizen ili tong phan hor daga thap mer alang le tham no pradhan mantri awas yojana non daga bangke ili tum bak dulu ili tum nangli tum malongan sida dhek ayer po tum ke ahem abi salam ni to phan hem pilo 3 lakhs ahem lapilan chota kelang suryo solar rooftop solar alang li tum phan ta ador kom hek pen plang trop bhari solar alang li tum phan ta ador kom hek pen papalong pen lang ha bill ke pawang je phan zero la so bill ke pawang je phan penangan di puarong so pilong da dolo la pen Karbi Anglong long ta penangan la su hup plang ili tum la su ke thek long ban dolo la pen ke ise bang ke piloma ownership of land residence la so land of ise ownership certificate ki pi lahai ta non la tum pulo pram pen ki do bari ma tum atuma phan ili tuma phan bangke hol hai tuma phan ko son sika promote loi ma financial lan so se la to phan ke pa thir kluk ma hol hai pen bangke piloma swamitwa scheme open 2.25 crore la so priority la so card ki pi do elo nonan 70 lakhs a property ki do ahem photo phan anil tum ladak government BJP government atau pen pajir pon erlo punon he prime minister pen paklang lo la pen ili tum tha penang na bangke ili tum bangke paklang tun long lo la pen kisan samman nidhi pen 41 crore la so piloma itu bak erlo already farmers atau phan non headlang la bangke la so bang penangan citang lo la so citang pen ako ili tum ki thek tuloma piloma dharti aba tribal village pen Dr. Tuliram tin khat ateng pen ki claim pon lhaya putha pen nangachi dondo na to phana nil tuke ail tuma hir jumai pilo la pen ka churo bajirlo la sombong pen ke Indian prime minister ake hai Narendra Modi aphanta ili tum churu re une la pen home minister Umit Shah aphanta ili tum ka churu re une la pen ke Draupadi Murmu president of India alangli jaili to phan private bill lasunangi papas pipondat nai kroi dar por alangli phan daili tum chururi une lapen Nityananda Rai minister of state for home affairs alangli lahai ka duko alang puthak chingwai nang pui pu pengi kroi por alangli phan daili tum ka churu pajir por no lapen ako ili tum mithang ahem tiko balong ta hola dakan ki pali penangai bor idun nangerap do napan Assam chief minister
Dr. Himanta Biswa Sarma afan ilitum churu vek nangji lapen Assam BJP president akahai Dilip Soikia afan tha ilitum kachuru ning aklong kachuru afan alang le tha ilitum pajir ponlo lapen ilitum hem ilitum dora bra paike chithek long pe ilitum pari phaleng pe ilitum phan nangi japon akahai Dr. Tuliram Ronghang lapen Umar Singh Tiso MP lapen president secretary BJP East and West Pangrungpet lapen BJP Klembang kaduk kawe atong phan an sekai tuke kachuru pajir nangji laso puthaksi ilitung pinia bangke ladak press conference di koe bangke lagi pacum alama puthaksi alang lido phanga churu ponno lapen ke muheta thano ani se atum ideng la 17 ani hola susilma ladak dipu along mat Rajdhani Express prangdang sangse 2019 pena phirabang ke sangse da kisang se adima ko sabang kelason hello je dola sohut piloma covid pupen penang kaphiri kacewa phiri kisu kiude penang andolos tebon sita ili to sem pen pin khat